Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, l'émission qui est faite pour des artistes, mais pas seulement les artistes de La Réunion, mais aussi les artistes de l'océan Indien, que ce soit Réunion, Mayotte, Comores, Seychelles, Rodrigues, Maurice et Madagascar, bien entendu, hein. Tous ces artistes-là, tous les artistes-là, toutes les semaines dans l'émission Koz pou nou. Aujourd'hui, on est à l'île de la Réunion. On n'est pas trop loin de Saint-André, là où se trouve le studio de Kanal Austral. On est à Salazie, plus exactement à Hell-Bourg, parce qu'on reçoit un artiste, un chanteur. Il fait du séga, il fait du zouk, il fait pas mal de morceaux. Il s'appelle Francis Dambel. Il est avec nous aujourd'hui. Bonjour Francis. Bonjour. Bonjour. Bonjour Kanal Austral. Bonjour, ben merci, merci de m'avoir invité aujourd'hui. Hein ? Ah, c'est avec grand plaisir. Ah. Et puis, ben, un petit coucou à tous les gens qui regardent Kanal Austral. Mé rès branshé sur Kanal Austral parske sé in bèl télé. D'accord, alor, mi apèl aou Francis parske ou koné, i paré ke bann zartis, bann machin osi, i apèl par prénon. Sé pa par mank de kourtoizi, sé parske, mésyé, sinon mi apèl aou mésyé Dambel. Mi èm pa i apèl amoin mésyé Dambel. Ah bon ? Mi préfèr i apèl amoin par mon prénon. Lé bon, ben, mi apèl aou Francis, alor. Apèl amoin Jean-Claude. Hein, lé bon. Ok. Défoi, kan la lang i may, ben, i apèl amoin Jean-Claude, zot. Ah oui, vo myé dir Jean-Claude, sé pli sinp. Jean-Claude, sé pli sinpa. Voilà, voilà, voilà. Pli sinpa. É Francis, ou lé in artis, ou abit à Hell-Bourg. Oui. Fo dir ke Hell-Bourg, sé le sirk de Salazie. Oui, sé le sirk de Salazie, ben, un peu plus haut. Un petit peu plus haut, hein. Plus haut, c'est un peu plus haut, quoi. C'est-à-dire qu'on rentre dans le cirque, c'est vraiment le dernier bout, là. On rentre dans le cirque, on monte encore, c'est tout au bout, quoi. Tout au bout, là-haut, hein. Et c'est un beau village, hein, il est classé de l'UNESCO, mais c'est un beau village, Hell-Bourg. Ouais, depuis toujours, Hell-Bourg ? Ben oui, je suis né là-bas, j'ai grandi là-bas. J'ai vécu en métropole aussi pas mal d'années. Combien d'années en métropole ? 8 ans. La, mi annuiyé, fo nou koz fransé, Christian. 8 ans, 8 ans, la koz kréol. Ah bon ? 8 ans. Ah, ma vé... Moin la viv 8 ans laba. Moin la viv 8 ans laba, voilà. Ah bon, d'accord, alors. É lé fasil, Francis, kan ou abit dan in landroi tout à fait charmant, gayan landroi, comme Salazie, plus exactement comme Hell-Bourg, de quitter ce beau pays-là pour aller habiter en France, laba, lé dir ? Ben, en fin de compte, le début, lété vréman dir parske lété le sèrvis militèr. Ah ouais ? Mé apré le sèrvis militèr, ben, moin la voulu tanté de rèsté laba parske lé vré ke La Rényon osi, lavé pa tro gran shoz a lépok-la. A lépok ke moin la parti, ben, moin la fé mon ékspérians, moin la véki 7 an sur Paris, ben, moin la travay pou gingn ma vi, mé lé vré ke La Rényon té mank amoin. Ah ouais. É apré, kan moin la revni an 90, ben, moin la di non, mi repar pi. Ah ouais, ouais, ouais. Mi repar pi, moin la rèsté. Ben voilà, ben maintenant, c'est une nouvelle route. Maintenant, 25 ans après, ben voilà, ma route, c'est Métropole Réunion. 25 ans après, ou la tir deux albums dernièrement, deux albums de deux titres chaque fois. Huit titres chaque album. Huit titres chaque album. Le premier album, i apèl Bisous Salazie. Ouais, c'est ça. Et le deuxième i apèl L'amour Hell-Bourg. Hell-Bourg, voilà, c'est ça. I vé dir ke dan sé deux albums-la, ou la vréman konsakré tout a Salazie é Hell-Bourg. Si mi konpran bien, ou lé tèlman amoureux de out landroi, a La Rényon, i di sa out péi, hein, mé out vil, out kartié, out vilaz, out landroi ousa ou abit, ke le premier album, ou la mèt ali in Bisous Salazie, é dezièm, L'amour Hell-Bourg. É donk, prèsk dan tout bann morso, ou fé référans toujour a Salazie é a Hell-Bourg. Pa dan tout lé morso, pa dan tout lé shanson ke moin la fé, mé Salazie, Salazie, sé in shanson ke i dat d'il y a moin trè, trè loin, Salazie. Mé bon, kom tout lé zartis, hein, pouvoir alé anrozistré in album, trè difisil. Trè difisil, ouais. É pou moin, mi di bravo lé zartis ki fé le pa, ki part an studio, ki anrozistr in album. Mé par kont, sé vréman bokou, bokou, bokou d'énèrzi, ou donn bokou. É ben, si ou yèm sa, kom moin, sé ma pasion, mi yèm sa. Le promié kou, ma fé Salazie, parske Salazie, lété kréé dopi X tan, kom mi di aou. É la, ben, lé zan d'Hell-Bourg i di, ben, ou shant Salazie, poukosa ou shant pa Hell-Bourg ? Alor ke ou abit Hell-Bourg. É ke mi abit Hell-Bourg. Oui. Ben, dosi le dezièm album, ma fé tout mon posib pou fé in shanson sur Hell-Bourg. D'accord. É ou la apèl le tit de dezièm album, L'amour Hell-Bourg. Voilà, L'amour Hell-Bourg. É dopi lontan ou shant konmsa, oubien sa la ariv a in pasion dernièrman ? Mé ma toujour shanté, moin, dopi tan pti, mi té shant. Dopi tan pti, té shant. Dopi tan pti, mi té shant. Hein. Mé mi té gingn pa zoué gitar. Ouais, ouais. Gitar, moin la rienk, moin la komans zoué gitar an 2010. Ah bon ? Donk, ben, mi konpoz mé shanson a ma baz, amoin, an gratan ma gitar moin mèm, a mon ritm. Ouais, ouais. É apré, sé lé mizisien vréman in pé pli konpétan ki vien akonpagn amoin sur sèn, koi. Ouais, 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 ouais. Le promié album, la, Bisous Salazie, sorti an kèl ané, sa ? Bisous Salazie sorti an 2012. An 2012, hein. É la, L'amour Hell-Bourg, la, an 2015. L'amour Hell-Bourg, 24 décembre 2015. Ah ouais, d'accord. Voilà. Hein, lété vréman destiné, prédestiné, sa, de sortir sa le 24 décembre. Ben, an fin de kont, lavé déza dé difikilté pou pouvoir avoir l'album an désanm, fin d'ané, lété konpliké. Mé apré, ben, le 24 désanm, kan le marmay la téléfone amoin, di amoin mé album lé arivé a Gilo, ben, moin té kontan. Ouais, ouais. Ben, moin la kour andan é moin la rékipèr mé album, égzaktoman a 13h40 de l'après-midi. Ah. É kan ma la mi ma min dsi, bin, lété in bo kado. Dakor. Alor, ou té atann sa avèk inpasians. Ah oui, mi té atann avèk inpasians, ouais, ouais, ouais. É aktièlman, bann album, i vann, i rotrouv ali par la, oubien sinon, i fo apèl aou pou gingn bann album ? Bin, i fo apèl amoin. I fo apèl amoin, parske lé album lé avèk moin. Lé avèk ou. Lé album lé avèk moin. Alor, pa distribié ali dan in gran distribision konmsa. Non, moin la pa mi dan lé gran distribision. Ouais, ouais, dakor. Alor, OK, alor. Mé ékout, la, sak nou sa fé la, in, parske nou la diskit in ti pé é tousa, mé ou la pa di amoin sé kèl tip de mizik k'ou fé ? Bin, le stil de mizik, Lamour Hell-Bourg, lé varié, na plizièr stil de mizik. Néna in séga, le séga sé Hell-Bourg. Aimer, sé in séga love. Ouais. Apré, na Le Visage Souriant é Les Enfants de la Terre, sé dé slow rock. Apré, na Souvenir. Souvenir, sé in zouk. Alé ou, sé in zanr kalipso, i kadans touzour. Voilà. Donk, ou fé in ti pé tout kalité mizik, koi, alor, in, dan lé dé album, lé mélanzé, in. Mélanzé, voilà. Ouais, in. Voilà. Zordi, sak ou la di amoin, sé ke, kom ou koné, kan nou lé isi, konmsa, é bin, nou ékout in ti pé de la mizik, in. Sak nou va fèr, sé ke nou va zoué in ti kou in morso ansanm, in, parske, é apré, nou va revnir, nou va rediskité ankor in ti pé. Ou na dé troi dalon té avèk ou la, zordi la. Sé ki sa, bann dalon la ? Bin, sa sé bann dalon Hell-Bourg, sa. Dalon Hell-Bourg, sa, alor. Sa sé bann dalon Hell-Bourg, ouais, bin, mi koné azot dopi lontan, mi koné. Néna in batèr ? Bin, néna in batèr, Tristan. Ouais, néna in gitar solo. In gitar, sé Charles. Oui, é in pianis. In pianis, Eric. Dakor. É kom la poin basis, sé moin la pran la gitar bas. Voilà. É Richard la o mikro. Le basis, Jean-Claude. Voilà. Voilà. Épi nou la fé le morso Souvenir. Souvenir, ouais. Dakor, pou nou revien apré. OK, sé bon. Sé bon ? OK, alé, a tout de suite. La route est compliquée devant moi. Je m'accroche à ma musique, je me sens bien quand ça ne va pas. Je me souviens de ce beau jour-là, quand une belle voix est venue me dire : « Ne t'arrête pas là. » Et voilà, je suis arrivé, tu sais, pour chanter l'amour pour toi et être à tes côtés. Plus jamais je ne voudrais me séparer de ta belle voix, tu sais, car je suis comblé. Souviens-toi de moi, même si tu ne me vois pas. J'ai capté le son de ta voix. Chaque jour, elle guide mes pas, illumine le chemin devant moi. Aujourd'hui, tout a bien changé. J'ai rencontré l'amour et je suis heureux. Je chanterai tous les jours avec un cœur d'amour, rien que pour toi. Et voilà, le temps est passé, c'est vrai, je n'ai pas pu oublier cette belle phrase-là. Car pour moi, c'était une immense joie que j'ai voulu partager tous les jours avec toi. Souviens-toi de moi, même si tu ne me vois pas. J'ai capté le son de ta voix. Chaque jour, elle guide mes pas, illumine le chemin devant moi. La route est compliquée devant moi. Je m'accroche à ma musique, je me sens bien quand ça ne va pas. Je me souviens de ce beau jour-là, quand une belle voix est venue me dire : « Ne t'arrête pas là. » Et voilà, je suis arrivé, tu sais, pour chanter l'amour pour toi et être à tes côtés. Plus jamais je ne voudrais me séparer de ta belle voix, tu sais, car je suis comblé. Souviens-toi de moi, même si tu ne me vois pas. J'ai capté le son de ta voix. Chaque jour, elle guide mes pas, illumine le chemin devant moi. Souviens-toi de de moi, même si tu ne me vois pas. J'ai capté le son de ta voix. Chaque jour, elle guide mes pas, illumine le chemin devant moi. Ében, nou rovoila apré se morso, in ti zouk kadansé, sa. Koman i pé apèl sa ? Bin, ti zouk kadansé mèm. Zouk kadansé. Voilà. I fé pi tro sa, koméla. Ah, mé i fé pi tro, mé bon, moin la vi sèt shanson-la, bin, moin la vi ke té sava dan se rip-la. Hein, la fé plézir, moin, parske fé la bas su in morso konmsa, moin, na lontan ma pankor fé, hein. Mé mi rapèl, dèrnié kou moin la fé sa, sété dan légliz Sint-Sizane. Pou dir aou poukoi i fé in zouk dan légliz Sint-Sizane, mé parske nou té shant dan légliz Sint-Sizane, té zoué la mizik dan légliz Sint-Sizane, prèsk 20 an a zoué dan légliz Sint-Sizane. Ében, in kou nou la fé in ti morso konmsa, hein, koné bann ti morso, oui, kadans konmsa. Si nou la zamé zoué sa, dan tan lontan, lorkès té fé bonpé morso konmsa. Dan tan lontan, lavé bonpé, ouais. Hein, bon, lorkès toultan lavé in ti zouk konmsa, ouais. Ah oui, lavé bonpé, ouais. Mintnan, i komans disparèt in pé. Voilà, mintnan, érèzman, nou néna aou, Francis Dambel, pou romèt sa o gou di zour. Bah oui. Mi ramèn ali, mi ramèn ali. Ramèn ali. Bah oui. Bin, i ramèn ali. É néna dé mizik konmsa k'ou yèm bien, néna dot mizik k'ou yèm bien. Èske néna dé zartis isi osi k'ou yèm bien ? Ah, oté, mé néna bonpé d'artis mi yèm bien. Anfin, an fin d'kont, mi yèm bien tout lé zartis, moin. Tout lé zartis rényoné, ke se soi lé zartis ayèr. Konm mi di aou, mé sé sak mi resan, mi pans ke lé zartis i doi resantir sa osi. Mé ant artis, bin, konm mi voi in shantèr shanté, moin lé kontan. Ah. É kan mi voi kèlkin shant ma shanson, moin lé kontan osi. Ah bon, ouais, ouais. Mèt lamour dan mon kèr. De tout fason, moin néna sa toultan. Toultan, lé la, lé avèk moin, mi marsh avèk, mi sava, lé la. Ah bon, dakor, voilà. Voilà. Mé in artis, ou di amoin, talèr, kan ou la arivé, k'ou yèm bien, ki pas toultan su Kanal Austral, ou la trouv ali laba, ou la dékouv ali su Kanal Austral, de tout fason. Voilà, voilà, moin la dékouv ali, moin la dékouv ali, son stil té plé amoin, mé sé Ti Marc. Ti Marc, hein, hein. D'ayèr, tout zartis i dékouv su Kanal Austral, hein. Voilà, tout lé zartis i déboul la-dsi, bin, sé se mésyé-la, vréman, li la fé amoin in ti machin. Mé ou koné Ti Marc, son métié, sé koi ? Li vann CD dan marshé forin. Oui, ma antann sa. Voilà. É donk, si ou bézoin alé, ou sava dan marshé forin, in ti pé partou. Lo moun i kri lo pli for dan marshé forin, sé Ti Marc. Bin, ali kri, li shant tout lé dan marshé forin. Bin, ou pé pa pasé inapèrsi koté de li. É li néna in morso i apèl Kafrine. Ouais. Bon ti morso, hein. Ah oui. Sé inn de sé promié morso, sa. Ouais. Nou ékout in ti kou ? Bin, nou ékout in ti kou. Bin, lé bon alor. Lé parti avèk Ti Marc, morso Kafrine. É nou rovien ankor tout de suit apré. Nou néna ankor dé shoz a dir, nou, la. Ok, lé bon, lé bon. Alé, a tout de suit alor. Tou lé zour kan mi pas dan la sité Kafrine, la fenèt la rouvèr, voilà lo zour la kléré. Kan ou pas dovan moin, ou déranz aou konmsa la. Mon zourné lé fou, mi koné pi kosa i fé. Tou lé zour kan mi pas dan la sité Kafrine, la fenèt la rouvèr, voilà lo zour la kléré. Kan ou pas dovan moin, ou déranz aou konmsa la. Mon zourné lé fou, mi koné pi kosa i fé. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Ou ti kor manifik i donn amoin lanvi d'émé. Ou lé dan mon pansé, mi voiyaz èk ou tou lé zour. Si ou donn amoin la min, lé sir ke moin va alé loin. Fé amoin konfians, na viv éré tout la vi. Ou ti kor manifik fiy ki donn amoin lanvi d'èmé. Ou lé dan mon pansé, mi voiyaz èk ou tou lé zour. Si ou donn amoin la min, lé sir ke nou va alé loin. Fé amoin konfians, na viv éré tout la vi. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, tourn la tèt la gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Bouzé, mama. Ah la la la. Kozé. Kozé. Tou lé zour kan mi pas dan la sité Kafrine, la fenèt la rouvèr, voilà le zour la kléré. Kan ou pas dovan moin, ou déans aou konmsa la. Mon zourné lé fou, mi koné pi kosa i fé. Tou lé zour kan mi pas dan la sité Kafrine, la fenèt la rouvèr, voilà le zour la kléré. Kan ou pas dovan moin, ou déans aou konmsa la. Mon zourné lé fou, mi koné pi kosa i fé. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin gaté. Oh, té mon Kafrine, tourn la tèt la, tourn la tèt la, rogard amoin anba laba. Ében, nou rovoila. Ti Marc, Ti Marc avèk Kafrine, in morso ke ou èm bien, konmsa. Ouais, ma bien aprésié, li. Ouais, ouais. É sa, sé bann... Son stil, sé son stil la plé amoin, épi sa manièr shanté la plé amoin osi. Ouais, bann séga piké konmsa, sé in pé out domèn de prédilection osi, bann morso ke ou èm bien, ou shant osi, konmsa. Ah oui, mi èm bien, mi èm bien. Bin, mi èm séga, moin, ma baz sé séga. Baz séga. Mé apré, bin, apré, ma parti dan dot trik, dan dé variété, parske, bon, vréman, sété lanvi d'alé, de voir autre chose, de faire autre chose. Ouais, ouais. Mé la baz, sé séga, in. Séga, in, séga. É séga la, kan ou lé a Hell-Bourg konmsa la, in, parske bon, ou grat in ti pé de gitar, ou la di amoin, mé apré, fo trouv dé mizisien. La, nou la u lokazion talèr de zoué avèk dé mizisien ke ou koné. Banna, tout banna lé de Salazie, Hell-Bourg ? Bin, banna lé Hell-Bourg mèm, sa. Hell-Bourg mèm alor, in. Donk, la késtion, sa lé poz aou, lé fasil de trouv dé zartis de Hell-Bourg. Oui, lé fasil, la prèv. Ba oui, lé fasil, mé i sifi de parlé, épi i sifi de dir sak ou vé, sak ou atann de sé zartis-la. Ou atann la konpétans, ou atann la droitir, ou atann zot lékspérians osi, sé zot ki lé la pou èd aou osi. Ouais, ouais, ouais. Mé i fo dé pèrsone konpétan. Bin la, moin la trouv troi zartis de Salazie. Bin, mi pans ke nou va fé in ti bout la rout ansanm. Ah, ouais, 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 dakor. Banna i ariv a konprann aou bien kan ou... Oui, bin, i konprann anou bien, oui, bin, sé dé gars, sé dé pèrsone d'Hell-Bourg, in. Ouais, bin, ouais. Nou voi azot pratikman tou lé zour. Tou lé zour. Pétèt pa lé troi, mé i pas pa in semèn ke nou voi pa nou, koi. Ah bon, dakor. In ti bonzour kan i pas konmsa, mé nou voi anou kan mèm. É sa, lé inportan ke ou frékant bien bann zartis ki travay avèk ou. Oui, bin, mi pans... Alor, pou ke zot an étroit kolaborasion, an armoni avèk, konm i di. Voilà, mi pans ke le dialog, i fo bokou. Ouais, ouais. I fo parlé, i fo dir vréman sak ou vé, sak ou atann, ouais, sé, parske défoi, la mizik, sé in trik konpliké. Ouais, é la poin in ti dézord, la poin i koz inn si lot, i ral in pé pousé, i tir a droit, i tir a gosh, non, bin, si i koz inn si lot, si i koz inn dési lot, nou mèt de lord, épi, bin, voilà, i aranz, i trouv touzour. Pa konm morso séga, la koz dési moin, ah, la, bin, i fo pa, i fo pa. Tir a koté, tir a koté, la, voilà, voilà. Sa lé pa bon, sa lé pa bon. Ouais, ouais. Sa lé pa bon. É séga osi, ou èm bien, di amoin. Ah, séga, ouais. Ouais. La lang apré le zo. Par égzanp. Ouais. Hein, mé le vré tit de se morso-la, sé Koz si moin. Koz si moin, ouais. Koz si moin. Ouais. La lang apré le zo, sé vré, éfèktivman, hein. Voilà. Ouais. Eh, alon ékout sa in ti kou, non ? Alon ékout, alé. Lé bon ? Alon. Ok, alon ékout le ti morso séga, Koz si moin, hein, zis pou kas in ti pé lanbians, koi. Lé bon. In bon ti fason de kas in ti pé lanbians, apré nou rovien, hein. Lé bon, parske sèt séga, li di sé la vérité. Alé, nou rotrouv tout de suit. Regarde ça, koman i marsh, sé zoli. Mon Dieu, vo mié sa va parske ma pa pran. Sé le, li marsh pa bien, sa. Intérésan. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Kan zot i voi moin pasé, dan zot tèt sa i komans kozé. Zot mantalité sa i fé pa moin rir. Mon vi pou zot lé kom in shanson, zot i shant ali dan shemin. Moin lé kom zot refrin kotidien. Kan zot i voi moin pasé, dan zot tèt sa i komans kozé. Zot mantalité sa i fé pa moin rir. Mon vi pou zot lé kom in shanson, zot i shant ali dan shemin. Moin lé kom zot refrin kotidien. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Gran matin, i vèy amoin kan mi sort, é le soir kan mi rant la kaz. Mèm shé moin, mi viv an sou-marin. Zot kotidien lé san intéré, tou lé zour la po okipé. Èske shé zot néna la propté ? Gran matin, i vèy amoin kan mi sort, é le soir kan mi rant la kaz. Mèm shé moin, mi viv an sou-marin. Zot kotidien lé san intéré, tou lé zour la po okipé. Èske shé zot néna la propté ? Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Nou lé touzour avèk Francis Dembel. Francis Dembel, D E M B E deux L. Deux L E. Deux L E. Voilà. Ben voilà, Dembel, hein. Dembel, sé touzour la fami de Salazie, Elbo, mèm sa ? Oui, mé sé, Dembel, li vien du Tampon, hein. Ah, du Tampon, alor. Mon pèr i vien du Tampon, li. Ouais, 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 ouais. Apré, li la ni Elbo, ben, li la rankont momon, koi. Ouais, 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 ouais. Épi, ben, zot la rès Elbo, koi. Hein. Lé fasil, kan ou lé a Elbo, de fèr de la mizik. Lé repozan, on va dir, oui, lé repozan. I prèt a lékritir. Pou konpozé, oui, pou konpozé lé kalm. Sé landroi idéal. Mé néna dot landroi ke mi konpoz mé mizik, hein, sé pa inikman Elbo. Mi pé alé, mèm pé ariv Sin-Pièr, Sin-Pol, dan ninport kèl koin. Ouais, ouais. Si néna in ti linspirasion i vien, ben, mi pran mon gitar, mi zoué, mi éséy de fèr. Linspirasion i ariv konmsa, zénéralman. Voilà. Ah bon, alor. Hein, é donk, kan ou lé konmsa, Elbo, laba, é ke kèlkin i demann aou in prestasion a fèr, hein, du koté de Sin-Dni ou ayèr, i zèn pa ou, mèm si lé la-o, désann, épi a remonté le soir, 2 zèr du matin, 3 zèr du matin. Ah non, mé sa i déranz pa ditou, sa. I déranz pa ditou. Ah non, pa ditou. Hein. I fo alé ninport ousa, sa va. Ah bon ? Si fo sort la mèr, sa va fé. Ah bon ? Alor, i rès pa k'a La Rényon. Ah, ouais, mé sé pou sort la mèr, fo banna i koné koman i fé pou apèl aou. Ou néna niméro téléfone, ou néna konmsa ? Mé néna, néna niméro téléfone. Sé koi le niméro téléfone ? Ben, sé le 06 92 68, non, 62 68 66. Dakor, lé bon, lé ékri an dsou la. Richard la ékri. Richard i ékout anou la, li la ékri dsou tout suit la, la, hein. É apré, ben, ou néna dot pèrsone konmsa i fé in pé la mizik avèk ou, zénéralman ? Ben, an fin de kont, moin la, lalbom lété fé Bad9 Saint-Paul, studio Tapaz. Tapaz. Mé sété dé mizisien de laba. Sété dé mizisien ke... Dé mizisien de studio. Voilà, de studio, ouais. Ouais, ouais. Ma travay avèk zot, ouais. Voilà, donk, ou néna dé mizisien de studio ki fé bann albom, épi ou néna dé mizisien de sèn ki apèl sa, ki zoué konmsa. Ben, lé mizisien de sèn, mi tann mèt an plas. Ah, tann mèt an plas, la. Lé mizisien de sèn, mi tann mèt an plas. É sinon, pou linstan, ben, mi shant avèk la bann son. Dakor. Mi shant avèk la bann son, mé lé a kèr de mèt dé mizisien avèk moin sur sèn. Dakor. De tout fason, le proshin podium ke nou nora, ben, sera avèk dé mizisien sur sèn. Dakor, alor, ok. Ben, super, alor. Ouais. Ben voilà, nou lété avèk Francis Dambel, de Hell-Bourg à Salazie, in ti koin sharman, Cirque de Salazie, dans l'est de l'île de La Réunion. Eh ben, il faut dire aussi que tous les touristes qui regardent anou, là, hein, des gens, parce que des gens, pas forcément des gens de La Réunion, mais des gens même en métropole qui regardent anou, hein, sur YouTube, par exemple, ou sur canalaustral.tv, eh ben, ces gens, quand ils viennent de La Réunion, forcément, ils passent un petit coup là-bas par Salazie. Parce que Salazie, c'est un incontournable, un endroit où il faut absolument visiter. Oui, ben, de tout fason, tout i vien Hell-Bourg mèm, hein. Ouais. Tout lé touris, kan i ariv a Julo, ben, zot destinasion, sé Hell-Bourg. I fo zot i pas par la, de tout fason. Fo zot i pas par la. Ouais. Dakor, alor. Parske sa lé... Bon. Lé ékri. Voilà, lé ékri. Dans tous les circuits touristiques, hein. Voilà. Lé bon, mèrsi bien. Alor, Francis, in ti remèrsiman, zis avan. Ben, mèrsi Kanal Austral, déza. Mèrsi o mizisien. Mèrsi a tout le moun ki rogard amoin zordi. Épi, ben, in ti koukou a ma momon. Épi, mèrsi momon osi. Dakor, alor. Voilà. Mèrsi. É in ti mo ankor pou finir. Ben, la prodiktris, èl lé pa la. Ben, in gran pansé pou èl zordi. Ben, èl lé reparti an métropol, èl va revenir. Sé Dominique, la prodiktris é la koris. Dakor. De lalbom Lamour Hell-Bourg. Dakor. Ben, trè bien, alor. Ben, an tou ka, mèrsi bokou. Nou néna in klip la. D'ayèr, le klip, le non, sé Hell-Bourg. Sé Hell-Bourg, ouais. Hein ? Lé bon, nou rogard sa tout de suit ? Nou rogard sa. Lé bon. Ok, alor, an tou ka, mèrsi bien d'èt venu. Nou retrouv la proshèn foi. Ou koné mintnan shomin ousa i lé. Ouais, lé bon. Hein ? Épi de Hell-Bourg à Saint-André, la ousa i trouv le studio de Kanal Austral, lé pa tro loin. Non, lé pa tro loin. Lé pa tro loin. Voilà, hein, la poin la rout an kornish pou pasé. Oui, voilà. Voilà, hein. Super, va ariv vit. Va ariv vit, va revenir. Voilà, lé bon, alor, nou retrouv la proshèn foi. Nou retrouv, lé bon, nou rogard tout de suit le klip Hell-Bourg é nou nou retrouv osi la proshèn foi dans une nouvelle émission de Koz pou nou. É si zot i vé retrouv sèt émision-la, bien entendu, il suffit d'aller sur Internet, hein, sur YouTube, par exemple, Kanal Austral officiel. Hein, é la, de tapé Koz pou nou, oubien de tapé Francis Dambel, par exemple, hein, é la, ou atéri dirèkteman sur lémision, zot nora le plézir de retrouv le live ke nou la fé talèr avèk son bann dalon, de retrouv le ti kozman, le ti diskision ke nou vien de fèr la. Tout sa, bien entendu, bien sûr, sur YouTube, sur Internet, mé osi sur Kanal Austral pandan in semèn. Eh ben, nou di a la semèn proshèn. Alé, nou retrouv. Le matin o révèy, mi sa boir mon kafé a Hell-Bourg. Le zour la pankor ékléré. Lèr lé bèl, i fé bon marshé a Hell-Bourg. Talèr solèy va briyé. Tout sé randoné ke zot va trouvé a Hell-Bourg, fo pran le tan pou bien aprésié. Tout sé santié lé pa konpliké a Hell-Bourg. Kan zot va arivé, zot sra éré. A Hell-Bourg, a Hell-Bourg, a Hell-Bourg. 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 Néna la plas pou zot repozé a Hell-Bourg. Tout sé bann zit lé bien plasé. Sé zabitan lé bien akéyan a Hell-Bourg. Avèk le sourir nou di bonzour. In dé pli bo vilaz klasé a l'UNESCO, sé Hell-Bourg. Le mond antié i vien vizité. Zoli péizaz pou zot admiré a Hell-Bourg. Nora pou ilimine zot zié. A Hell-Bourg, a Hell-Bourg, a Hell-Bourg. A Hell-Bourg, a Hell-Bourg, a Hell-Bourg. A Hell-Bourg, a Hell-Bourg, a Hell-Bourg. mon kafé aèl bout. Lo zour la pankor ékléré. Lèr lé bèl, i fé bon marshé aèl bout. Talèr solèy va briyé. In dé pli bo vilaz klasé a l'UNESCO, sé aèl bout. Lo monn antié i vien vizité. Zoli péizaz pou zot admiré aèl bout. Nora pou i limit zot zié.